Horas amang inang. Horas. Ro do hami muse sian Arbama. I ma artis Batak marpollung huhut marende. Jadi, ndang ra bosan hami laho angka menghibur hamu amang inang, manang na di dia pe maringanan. Dison angka senior, Andi Situmorang, iya, Eli Simanjuntak, Lamhot Siregar, suang songon i nang Lae Sitinjak. Oh. Dison do muse ibana parmusikna, yes, na jogi. Oke. I on ma goarna si Edi Sihotang. Horas. Jadi, pertemuan on luar biasa do muse malam on, bah. Gimana? Wah, ma, on do selalu. Ai na jago na Bang Andi papungu-punguhon. Oh. Ai, telepon dia. Oi, Bandar. Oh. Iyo. Oh. Tako marga so tu, ngajar tu jago, ben so ma ho. Marga boleh dulu, Bang, polisi, oh, nah, gitu toh. Ai, goarna pe na sawilayah te. Tapi nanti betul, atau masih terjun, aku, atau, oh, itu toh. Kudu do, ayo, indro. Oh. Atau no, kayak daerah mana? Sokko, mangopi. Nah, itu. Jala pande do, ba, ari tonang, songon hami na adong di wilayah on, jarang lagi kaluar-kaluar. I do te. Ai godang do angka parendekan cari hiburan tu luar, pajumpang dongan, ai hami olat hami pe marnonang marpollung i. I do te. Cukup. Cukup. Jadi, akhirna gabe termasuk irit do te, te. Ndang pola godang pengeluaran. I do te. Las roha muse, roha ni inanta muse mamereng. Oh. Ndang pola dulu. Nah, dulu. Arok, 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 arok. Inanta na dia do maksudna? Bah, inanta ni Pak Andi. Oh. Ai do te. Ai do te. Oh, inantaku. Ah, laho. Oh, iya. Iya, aku mulai Siregar. Apalagi, anu, hami saling mengisi do. Oh, saling pengertian. Oh. Ba molo laho papa, bagak beritam. Oh, iya, iya. Asal ma songon na hapali baen ho. Molo dung mulak inna. Iya, molo dung mulak. Oh, iya, iya. Alana sai juga do cerita i. Baik. Jadi kan adong do maningot ma tingki mardika pe. Oh, lo. Ah, molo mulak iba kan. Kadang-kadang nga mabuk. Oh, oh, oh. Dua ari ma ho, songon na meliat pegi do ho inna. Abe, tong patolu hali on mantong. Oh. Campur strategi. Oh, oh, pakai strategi. Wow, wow. Strategi. Oh, strategi. Dua ari ma ho, songon na meliat pegi inna. Ah. Molo tong pikiran mantong kan. Oh. Ndang ma. Hepeng ni dompet on do na subat jolma. Ba, masuk ma ho, masuk ma ho, Pa. Oh, iya. Oh, iya. Masuk ma ho, Pa, gabe. Oh, iya. Subat jolma hepeng ni. Molo Lae si Eli, hunduli panituan i ndang inna. Wah, mesti deh. Wah, wah, mesti, wah, ceritana. Molo antong, molo tu jauh ni dengan diriku. Aku lai, iya, lah, iya, pagi mulak tangan. Oh, iya, iya, iya. Ala sate isen do muse te. I do, lah, tu dia tu jamu dongan. Oh, i do te. Alai sa, uni coba sambil marnonang-nonang. Na tabu-tabu lagu na abang na jolo binege ba. Ba memang dah, oh, luar biasa. Jadi, iya. Dia nonton. Ingot abang on do benang i, ingot on do bang lagu. Lagu aha? Ndang adong be labani, ndang adong be gunani. Tas songon i ma bahasan, songon dia deh, Bang. Sapu tangan na maraek. Oh, berarti diingot do be. Diingot do. Sapu tangan na maraek. Au pele saya dengan, tentu sih, Bang, tapi bagaimana juga. Berarti kenangan tersendiri, Raul. Sai Rido, Bang. Ayo, kok ndang adong be gunanimu kan. Nah, ini dia. Jadi memang, songon lagu on ma. Berkesan do di au on. Iya. Sapu tangan na maraek. Tarupa ceritana. Ba godang do tong kada bercinta tong. Oh, iya, deh. Ah, so, ho pe bercinta hora do, adong do ida hora manang aha, kenang-kenangan. Ang ba, tingki ni memang. Sapu tangan na maraek on na bocor kan tu kulak madabu tu aek. Oh, iya. Matonu mate. Malah di idu. Jadi hurasa hita ma na jolo tingki di aposonta. Apalagi ra parkibot taon pasti. Nah, apa orang cerita bedi? Oke. Taringot tu lagu songon on. Oh. Lagu on. Jadi huingot Mamuro, orang i Mamuro. Oh, Mamuro di tana te. Jadi adong ma. Aha do, tep, na sageleng i te, na pake kaset i do be. Oh, lo, lo, lo. Baru pita i, na pita i ate. Na pita i. Kelas saya SMP, au manang tarima i. Si hubege-bege ma sambil Mamuro orang i. Sampe ro ilukku. Oh. Masa tangis au bege lagu on. Bisa nang do percintaan rupani. Jadi mau orang bercinta waktu itu. Tujuan ni, masa tangis au bege lagu on. Alai kau do bege lagu on. Om masih cerita kau do, Pak. Kisah nyata ma i huta nai no. Oh, lu tari-tari manuk do, baru. Oh, lu. Tangis ni manuk. Sampe tangis ni manuk. Tari dui. Ala ni suda ni do, do haru, wa manna. Manna hurasa ape? Boi tangis sendiri. Iya, iya. Tangis ala ni. Oh, lu sapi. Ale, pas ala tulang on ma mangan di oli rate. Memang lagu nai do. Oh, iya, iya. Ale ingot do tulang ate. Songon dia orang. Wah, cerita mi. Wah, wah. Tong do lagu ni abang on na hona bono on. Oh. Itu maksud tu. Oh. Sapu tangan na maraek on. Oh, lo. Nah. Martandang ma hami tu jabu ni parboru. Olo. Na uli tong boru na on. Olo. Jam 12. Sabarindihan. Horo haramanta i. Memang na bagak do boru on. Oh. Na tua-tua na maksudmu? Na tua-tua na horo haramanta. Oh, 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 oh. Tor mangangus, ibuka pintu, tak inna. Eh, hamu angka na poso i. Jam 12 on samarende dope hamu inna. Tor hualusi tong. Olo. Hamu pe tong tulang. Ai boto hamu marende so, basa hamu dope hamu, ningku. Oh, iya. Oh, marende. Gabe maoto amanta i. Jam 12 on hamu jolma samarende dope hamu inna. Hamu pe tong tulang. Samarende so, basa hamu dope hamu ningku. Boto hamu. Isi do masalah i. Anak biologis. Kelas 5 ma realis do, spontan. Iya, deh. Pas ma na laos sidedehon taon. Olo. Lagu ni Trio Ambisi on. Ndang adong be laba ni. Memang ndang marlaba topik ini. Iya, deh. So dapot itu ari. Orang. Jadi maksudmu tinjak na naeng ujungmu dao. Iya, tong. Ala lagu do lagu on tong. Anggo au ko sai do lagu on. Oh, iya, deh. Mulai dari au apa lo? Maksudmu naeng. Apal mate do lagu on. Naeng pailahon au do ho. Ndang adong pailahon au, Bang. Molo pun aku kuasai do on. Na paingothon do. Unang amnesia ho, Bang. Ini maksudnya. Ini lagu ini. Oke, baik. Ale ni hata. Hamu amang inang, adong do akun YouTube Arbama on. Arbama. Goarna Arbama Official. Official. Jadi ingot hamu amang inang da. Ikuti ya. Jadi baru cara mengikuti, Pak, torang jo. Oh, boi itu tuh. Follow, follow, ikuti hamu amang inang, molo ketik hamu Arbama Official, ikutilah. Isi ma. Hami ma, hami sude disi. Na jelas, Mariam dohot mortir i do senjatanta, Aria dohot borngin Debatanta ma donganta. Itu. Nian tu bosi maliting, ikuti Arbama Official. Ah, itu yang penting. Oke. Baen, Edi, ajo, iuji bayona. Ndang adong be laba ni ito, ndang adong be guna ni ito. Patoguhon parjanjian i nang di pargaulanta i. Unang be sai ingot-ingoti sasude naung salpu i. Damang parsiduami ito, dohot nang sude sisolhot i, mangolai au dasian, asa unang jo rohangku ho. Angka hata na so hata pe dipasahat ho Tuhan. Sahat Alai gabe songon na merinding au otik be. Asa hudimpu almarhum Simbolon imana songon na mantat na mana. Oh, iya, iya, iya. Tarikan na i. Iya, iya. Mantat tarikan na mana i. Iya, iya, memang pas. Mirip suara i kan? Iya, mirip, bah. Mantat tarikan. Luar biasa, bah. Molo mangingot na pelaku. Iya, iya, iya. Memang apa? I do ate. Semoga tarikan i ate. Almarhum tenang di sisinya. Amin, amin, amin. Amin. Nah, jelas tong dengan tidak salah. Alai pas panarik mina kan mirip do, bah. Nah, memang mirip. Ada kita bege-bege. Hamu pe amang panonton i. Molo setuju do hamu dohot hami. Iya, iya. Pas ma penilaian i. Jadi tatangihon ma sai ganjang ma Mursilio na. I do, i do, i do. Bah, i do tong, bah, i do da, i do. Tatangihon hita, bah. Tanggol hulu-hulu ni on. Ai di Baribo pe na manarik i pe luar biasa do. Lai Siregar nangkaning. Power ni dapot muse puang. Luar biasa. Aha do te. Oh. Stabil. Stabil do, bah. Alai na pandokkon mi do nangkaning si Hera na mantes tutu nangkaning. Jadi yang penting ate. Ites ho au, lulus do hita kan? Lulus, lulus. Oke, songon i ma amang inang, dongan kos selalu sama. Jadi, on ma hobang ni. I ma ate. Nah, pola tari tong. Songon na baen betul langsung. Asa bereng inanta. Alah. Jadi songon i ma ate. Jadi, i ma amang inang yang luar biasa on. Arbama. Jadi ingot hamu, molo akunna Arbama Official. Boi do ditep-tep layar annon ate. Di-follow-follow. Di-follow-follow, asa lebih semangat angka artis on ni. Huhut marpollung. Dan dibagikan, repost kembali, bagikan ke keluarga, handai tolang, tetangga, entah di mana pun berada. Bagihon. Oke. Oke, horas. Horas.